Martang yang nahita hupuji hupasanga pahami maho ali Tuhan Jehovah na marhabang so di badung ijang siala asi dot kolong ni roham na saya manotong pilihoko Tuhan ili Tuhan boy hami marhai pason boy hami totong juga kesalas ni roha satu tikyo nali Tuhan opeli Tuhan satu kinai lau mapigi hatam na mahami li Tuhan alania li Tuhan ho mana mangaramoti hati-hati dohot pikiran nami beli Tuhan asa bui hami menangi-nangi hatam asa bui waktu si hami jalahulau kami di bagasan ngolu nami marhiteti goar di Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin damang dinang nani holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus hata ni di bata nagabit turpuk ni jamita tuhita ima di minggu tolu dung Epipanias dinit mai sian buku Evangelium Lukas biduna paopaton mamuka mai sian ayat 14 tolhas tu ayat napa 20 sadahom hujahom matuhita saluhutna soron mahata ni debata di dok disi margugohon todi roh Yesus Musa tu Galilea jadi sarma berita na tu sudah luat humaliangi mengajari do ibana dia ka perguruan nasida jala saluhud do memuji ibana jadi Roma ibana tu Nazaret tu huta hagodanganna mangihuton hasomalanna lau do ibana tu perguruan ni cupa ari sabat jadi jonjong ma ibana neng menjaham gabe dilehon matu ibana pustahan ni panurirang ni Jesaya juga mai jadi dapat matana matar surat sonon songgop do tuau totini tuhani ay dimihai doau mabuan barita nauli itu akan apogos disuruh doau mamaritahon tu akan terkurung asa malua tu akan nama pitung asa martida maluahon akan hagino sagosa mamaritahon paras ni rohaon ni Tuhan ditutup mapustahi di paulak ma tu perhobas las hudul ma gawe 00 ma dopak ibana mata ni sudi na di parguruani jala dihatahon matu nasida sadaryo do jupang natar surat odeng dina binege munai ido ianggo sahatna jala topik ni hata ni debata di minggu ta ima minggu patuluhon dung Epipanias ima Yesus do hagogok ni hatai damang dinang haangkinan ni holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus dangadong pagkubasion ni Yesus na diawali ibana sojolo melewati proses na masay gajang ido ubahin cuncok didok belajarlah dari proses jala proses ido nama bahin Yesus lam matoras lam manat jala lam bijak salah satu proses ima mengadopi penguncunan bolon sian simbolis di padang gurun selama 40 hari 40 borngin baru pe asa pukona ulaun pakkobasion na di Galilea tu godang halak Galilea ima sebuah daerah nama say bidang di bagian utara tanah Palestina na bertumpang tindih dohot sebagian wilayah utara Palestina damang dinang sian Galilea ido ibana rotu Nazaret tuhuta hagodanganna las mangihuton hasomalanna lau ibana tu perguruani jumpa ari sabat jadi jonjong ma ibana neng majaha pitor anung mapiga-piga reaksi na taida na parjolo pitor sigop do na toropi marninda ibana ido ubahin dilihon matu ibana pustahan ni panurirang si Jesaya adong kepekaan adong kepedulian ni natoropi marnida ibana napaduahon diukap mapustahai jadi dapat mata nama tersurat
berpijak lao para ratan barita na uli. Dada adong todi di songgopi todi ni Tuhan ido nagabi dasar utama ibana di Lukas 4 ayat 1 songgop do tuaw todi ni Tuhan na asing di luar ni todi ni Tuhan na patuluhon mabuan barita na uli tuwak na pugos adong pengurapan na pinasahat ni todi itu ibana ubahin adong haguguon habaranion lao mabuan barita na uli na dimaksud na dison ima barita haluaon siyan belenggudosa siyan belenggumaut ia haluaon ni dohod do tuwak na pugos ido ubahin masay takas target prioritas utama barita na uli ima akka na pugos napapatod damang dainang naniolongan prioritas ni barita na uli na paduahon ima tuwak na terkurung asa malua halak na terkurung na dimaksud na dison ima ganup halak na mangulo dope songon hatuan ni dosa alani ido haroroni Yesus ima membebaskan ganup halak na tong dope bergupul jala terikat tu dosa muludung saat barita na uliit tabigi tahanguluon jala taulahon di bagasan hasitongan maka secara tidak langsung pasidohod do nang hita di palua siyan belenggu dosa palimahon domang ninang prioritas na patulihon ima tuak kan na mapitong asa marnida untuk memberi penglihatan kepada orang-orang buta puita bereng di Yohanes ayat 10 sadado Yohanes 8 ayat 12 akan nama pitung dipakai di bata lau maggoberhon manusia na mangulo dope di bagasan dosa dohot hagulapon ni Portibion ima lau mencelikan gadup mata rohani nama pitung dope mangalihon hatiuron asa marnida napaonopon prioritas napapaton ima akka na ginosa gosa asa sahat tunasida tahun para sirwaon ni Tuhani napapituhon ditutup mapustahay di paulak matu perhubas laos hudul ma gabi 00 matupak iba na mata ni sudi na di perguruan ni siya ni adong sikap keteladanan na luar biasa naik kontiruan siyan Yesus ima tungpe di parade perhubasi pustaha lao jahon ni Yesus aledang dibuan iba na mulak alay diingot lao paulakon tu hapiahat na dan songoni hita ala di paradi dengan bibel rap dohot buku ede di huriai gandup minggu mordo bilangan ala tabuan mulak tungpe somilikta ujung na habis dang adong na taida tinggal di bagas coroibe jadi buih saja do sada-sada keluarga membuat dua menang tol bibel buku edition bagas jore ujung na jora mana mangalehon bibeli tuhuriai alamago sada-sada hera naso dirawat naso diperduli hobi na mangalihot tuhuriai ujung na jora na mangalihon ni alamago sin huriai dang berbekas namang dinang na nihulungan dung dijaha Yesus pustahay udul do ibana ada tenggang waktu untuk berefleksi berinteraksi akan atoropi jala reaksi na spontanitas na taida ima gabe 00 madopak ibana mata ni sudi na ni perguruan gudang halak mentakjub terkesima terpukau dipapuji-puji ala mengajar ibana songon sahalak nama saya berwibawa memiliki karisma na berkuasa dada songon si boto surat buat abad nikon Matius itu ayat 20 ayat 20 siap masai lacar pak katayonna bagaikan sungai na begitu deras mengalir sopola di daiba ng kitab masih takas pangajar yonna taringot tu Injil Matius Markus mengajar iba na merhiti sistem perumpamaan asa muradiat tu si torop colma napawaluhod amang nainang jala dihatahon matunasida sadaryo dojo pangatar surat ordeng di nabi negemunai disadari Yesus do ibana do naposo ni dewata na sinuro ni Tuhani lau mangguhi baga-baga ni dewata
mabuan haluaw tu jolma berdosa asa malua. Tidak ketepatan waktu ni Yesus pasahaton hatana tutoropi. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Haguguk sisikop ni nubuatan ni ternyata dada holan panidangion ni Yesus ditikina hina tidak kona sadari odo Jepang na tersurat laos hata odo na mambahin torop jolma terganggu terusik ala nubuati gabi nyata justru dia akan obegesa uhud mangulahosa damang dinang adong do perbedaan kitab Yesaya 10 ayat 1-2 na jinahan ni Yesus mula dibandingkan dohot Injil Lukas di pemakaian tata bahasa. Alay sa sitong na inti ni dua tani sarupa do ima berisikan tentang kabar baik taringot tu haroroni naposo ni Tuhani kedatangan hamba Tuhan. Naposo ni Tuhani ima halak na nimiyahan ni todi ni Tuhan. Hamba Tuhan na dimaksud na ima Yesus. Mulai siyan na dikandung di bagasat todi ni Tuhan Yesus nung natay dapat donganion ni todi ni Tuhani tu Tuhan Yesus ditik kinatardidi Yesus. Parhita Johannes padidi di Lukas 3 ayat 22. Jala major matod di perbadia tu atas na marupa songon darapati jala masa masuara siyan gijang sonon hodo anakku haholongaki lomodo aku diho Roh Kudus dalam rupa burung merpati turun ke atasnya dan terdengarlah suara dari langit, engkaulah anakku yang kukasih, kepadamu lah aku berkenan. Damang dinang nanihulungan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus ia panidangion ni Tuhan ni todi ni Tuhan ni paingotok kita sa mangulu jala mangula di bagasan haholongon terlumobi di tongan ni pandemi COVID-19 tung masay gudang do kebutuhan fisik tak nasabuhi terpenuhi isarana saling mengunjungi saling berjabat tangan secara fisik saling merangkul dohotlan akan asing alit salut nabuhi dipenuhi marhiti kecanggihan di bidang teknologi IT ima video call WhatsApp dohotlan akan asing kebebasan ni pemakaian teknologi ikon pikirot tado tong salut nai dalam rangka membangun jiwa-jiwa tu haluan dada tu dalam kefrustasian sangon berita hoax saling menjatuhkan dan akan asing nama bahin imun tu taturun ujung namura terserang virus corona dan penyakit-penyakit lainnya tapadao ma niani alani do di situasi na maul na tagado pinoy ikon mulak do hita tu pangatusion na tikos na paingotok kita ia kunci kebebasan kemerdekaan na tahilala jala sahat tu kita no aingon tung pelem tumal na ekonomi holan alani hata ni Jesus don na boy membaik kita mangulu sa tutikyon di pergumulata na torus ta dopi ima na bergumul tu biaya kebutuhan hidup fisik ima kebutuhan bertahan hidup pendidikan anak kebutuhan tu paket data ni ialakon di persekolahan dohot mengerjakan PR paket internet nijabu uang listrik uang air jaminan kesehatan pergumulan mengelupi virus COVID-19 songinang sakit penyakit bawaan tekanan psikologis holan hata ni Jesus nasongon memual di ngeluan nido na mga puli rohata dalan pangalualuata dang adong na asing dukoni di keterbatasan negara kata alani masa-masa COVID on berkelanjutan sampai PPKM akadiari nasal sisi manusia ikut terus berjuang lau molang menghadapi rohanang pikiran terus terbelenggu baik alani hasil rohata mahio jalamadate amar kebencian dendam ala di sini asing manusia terus menerus berjuang lau mempertahankan nguluna marhiti na mencukupi kebutuhan fisik na ala ni ikon lempos rohata di hatani Tuhan Yesus atong grade la papos rohata tungpe ibana sa diri ditulak di Nazaret alay tetap do ibana sa tiya para rata berita halua tu hita akan na terpinggirkan na mabitung na di bagasan hurungan kelemahata songon jol mabiasa nunga disempurnakan di bagasan ibana marhiti Yesus Kristus di bagasan hatana
di tikti tego hapor syata si penuna holat tu ibana mual hanguluan jala hagogok ni hatana. Amin. Maulihat mariho alay Tuhan Jehovah hodo alay Tuhan Yesus Kristus hagugok ni hatay jala hodo Tuhan si paluahami rodo ho alay Tuhan tu portibyon pasayan pagkubasyong dihami namate ho di ho pinarsilang ni ho walang manisa nasa dosa namin alay Tuhan ala nili Tuhan neng manian lamhot haporsyon nami diho sa unang ganggu rohan nami ali Tuhan menutungpe kudang aka namasa nalao mangorui jala pabalik kun haporsyon nami alay marhapos diho mahami ali Jehovah di mata nami tatap mahami ali Tuhan nadanglon jala pergukui mahami ali Tuhan ramo tiba hami di saluhut gulubit na sesarusan ang pangalasan namin ito nasa tama hami yan pa di bagasan goar ito ang Jesus Kristus martangyan kami ito. Amen.